Lalelani bazalwane, ingozi enye futhi ngalama hairpiece nama-ladies pants, ama-trouser, amabhruko lawa, nama-mini skirt, nawo ama-fashion wonke lawa angeneli. Uma ufake i-hairpiece entokeni yakho or i-wig and ufake i-makeup or ufake a mini skirt or ufake ubhruko, uma uya emsebenzini ekuseni, if ugibela isitimela or ugibela ibhasi, uma uya emsebenzini ekuseni, if mhlawumbe kune-rank la nima khona, erenkini la niyogibela khona ibhasi or la niyothola khona amateksi khona ekuseni maniye emsebenzini or ntambama manibuya emsebenzini, bazalwane, everywhere la kune-rank khona, rank, taxi rank or railway station la sigibela khona isitimela or amabhasi masiye emsebenzini or masibuye emsebenzini, amadimoni, ama-devilship ayathunywa ukuthi baye lapho kulama taxi rank. Nabo angithi abantu ama-devilship, so umsebenzi yabo bayathunywa ukuthi babe khona phakathi kulabantu abazogibela amabhasi, amateksi nazo isitimela. Angithi abantu bagcwele, it's a taxi rank, angithi bazalwane? Just like here Soweto, in Baragwana, big taxi rank, kuhlangene lapho, kuhlangene, everybody uyaphansi phezulu. So ama-devilship ayakhona ukungena, bame elayinini nabo, bamele iteksi yabo. Angithi amateksi ngamalayini ngamalayini, queue ngama-queue, le iyaphi, le iyaphi. Ama-devilship nawo abantu bayakhona ukuma nabo elayinini uma sengathi umele iteksi, kanti yena imishini yakhe uzothatha igazi labantu abagqoke iproperty yabo. Ningizwa kahle bazalwane? Uthola ukuthi mababona ukuthi wena ufake i-wig enhlokweni yakho and then futhi ufake ibhruku, ufake fake nails, ama-devilship babona ukuthi, oh, lo ufake into zethu, then bayakhona ukuphuma ukuphuza igazi lakho without talking to you, without standing beside you, without touching you. Ama-devilship abazalwane bayakhona ukuphuza igazi labazalwane labantu abafake iproperty yabo from ekhandeni, enhlokweni yakho, amazipho, ubhruku or a miniskirt. As long i-devilship ayukubheka, ibona ukuthi, oh, lo ufake into zethu from head, nails and miniskirt or trouser, the devil worship bazalwane baphuza igazi lakho akubhekile nje. Ubiza i-secret code yakhe, aloku avale umlomo, ubiza i-secret code yakhe le andiza ngayo, because it's a devil worship. Makaqeda ubiza amadimoni wakhe spiritually, then ke uphuza igazi lakho, akasondeli kuwe, ukubheka njengamehlo, then uphuza igazi lakho. Igazi lakho lizosuka kuwe spiritual lize kule devil worship lelo. Makaqeda uyahamba e-dealership, uya ngale, abantu bahlangene, uyabona ukuthi omunye na ufake iproperty yethu, ukuphuza igazi lakho without touching you. Akasondeli nokusondela kuwe, ukubheka njengamehlo, then uyakhona ukuphuza igazi lakho. It is possible because ufake into zabo. Kodwa what I like is abakhoni ukuphuza igazi lomzalwane. Even though bangaliphuzi igazi lomzalwane, uJesu usibonisile ukuthi ama-devilship mabaphuze igazi lomzalwane e-taxi rank or bus stop or ngasesitimeleni, lelo devilship lizodakwa, lizogula ngalelo langa, angeke, lizogula kabuhlungu because liphuze igazi lomuntu osindisiwe. Ukhonile ukuphuza igazi lalo muntu because lo muntu ufake iproperty yabo, but because there is a blood of Jesus in a blood of Christians, igazi lelo aliphuzile lizomenza ukuthi adakwe and then amandla wakhe wama-devilship emzimbeni wakhe azoba weak because uphuze igazi lomzalwane and igazi lomzalwane lihlangane negazi likaJesu. But uJesu uyasibonisa ukuthi the devilship are able ukuthi baphuze igazi labazalwane, abosista abafake izinto zabo. Thina besiphila ngegazi, esizoma eduze kumuntu ephila, mhlawumbe esitophini masifika, especially uma une product, sifika une product yethu, umile estophini, besifika sime, uzizwe ukhathele khona le nto yokuthi abantu athi umuntu, ngizwa ngikhathele, imizimba wami, igazi lami lishona phansi. So njengoba igazi lami lishona phansi njena, mhlambe khona into engizoyizwa khona. Le nkolelo yethu thina abantu ukuthi uma uzizwa ukhathele, mhlawumbe uzozwa kuthiwa kushoniwe kini, mhlawumbe uzozwa into embi. Ngesinye isikhathi lonto beyenzeka ngoba kade simile sikufunxa igazi, ungazukushona ke. Uma ufunxa i-devil worship usuke ungazukushona umile estophini. Kodwa uma umzalwane usindisiwe, uthethelelwa izono, unobungcwele, igazi lakho besingalifunxa. Besithi masimile nje eduze kwakho, uma ngimile eduze kwakho ngisestophini, kuvuka umhlabeleli nje, mhlawumbe athi umuntu ungcwele uJesu, athi inkosi yami ungcwele, ngenxa yokuhlabelela kwakhe, ngenxa yokuthi ungcwele, unobungcwele, sishisaka ngishiseke ngingasakwazi ukufunxa igazi. Kanjalo noma kwenzekile saginqa imoto enomzalwane onobungcwele, lelo gazi lelo belingabe sasetshenziswa elifakwe emgqomeni, elifakwe kulo mgqomo, ngenxa yokuthi igazi lalowo mzalwane belisuke lidamage lonke legazi. Akakwazi uBeelzebul kanye nomongameli abama-satanist ukuphuza igazi ekhona negazi lomzalwane, ngenxa yokuthi igazi lomzalwane belifike lenza igazi libe weak. Izinto zama-satanist eziphuma ekingdom yabo bayakhona ukuphuza igazi lakho without touching you. That's why wena uma ufika emsebenzini uzozizwa ukhathele, or if it is ntambama, in the evening, uphuma emsebenzini uya ekhaya, uma ufika ekhaya uzozwa ukuthi ukhathele kakhulu. Ebusuku uyolala, uyovuka ekuseni uloku ukhathele. Why? Baphuza igazi lakho, so you are weak and wena awuyazi ukuthi baphuza igazi lakho. Sazwana bazalwane? So bengithi-ke usisi lo ungibuzile ukuthi why abosista bangafanelanga ukufaka amabhuluku, bazasalva kanjani. So there are many dangerous things, there are many dangers. Ngifuna ukusho kanjalo bazalwane ukuthi lezi zinto lezi, the property of Jezebel, the property of the kingdom of darkness, as long abazalwane nifaka lezi zinto lezi, you are in danger, you are opening doors for demons to attack you. Asindaba yokuthi amadoda afanele ukuthi akubone umuhle ngalezi zinto lezi, no. Remember this: uNkulunkulu ukudalile athi you are beautiful, ukudalile athi you are beautiful. And ngishulo few days ago ngathi as long wena uyenza inwele zakho zibe nhle, uyenza amazipho akho abe mahle ngalama Cutex, as long wena ufake izinto ezi out of order emzimbeni wakho, umzimba wakho wasezulwini uyamoshakala. Uyawumosha wena self ngalezi zinto lezi zakaSathane uzifaka emzimbeni wakhe lapha emhlabeni. Umzimba wakho wasezulwini uya change, uba mubi. Ngishulo last time, umzimba wakho uya uba mubi loya wasezulwini because wena uyawungqolisa ngalezi zinto lezi zakaSathane lezi uzifakile lapha emzimbeni wakhe emhlabeni, fake nails and fake hair, artificial hairs. Sazona bazalwa? Lezi zinto lezi zingcolisa umzimba wakho wasezulwini, zingcolisa futhi impahla zakho ezimhlophe zasezulwini. Uyazingcolisa wena and lapha emhlabeni ngalezi zinto lezi zakaSathane ozifaka emzimbeni wakho without knowing. Niyangizwa bazalwane? So bengifuna ukusho ke ukuthi bazalwane, do not think ukuthi amadoda aza kubona because ufake lezi zinto ezinhle. If uJesu ukunikeza indoda, indoda izoza straight kuwe. Ukuthi ufake irock or ufake yini, indoda izoza straight kuwe if inilethwa uJesu kuwe. So if thina sithi sifuna ukugqoka so ukuthi amadoda azibone, namadimoni, amathunywe amadoda athunywe amadimoni nawo azoza that way. Wena uzothi indoda le inemali, iyangithanda. Yebo, the question is, how will you know ukuthi indoda le ize kuwe kanje ithunywe uJesu ukuthi izokushada or ithunywe amadimoni? How will you know when you are using the property of Jezebel? Bazalwane, these things are dangerous. Uma sitshela abantu, abantu abakhulu abakhulu. Now listen to this: ngasezihogweni bazalwane, ngasezihogweni kunabantwana bamantombazana 3 year, not 3 years, 6 years, 7 years, 8 years until 12 years, 6 years, 7, 8, 9, 10, 11, 12, amantombazana, white people and black people, Indian and Chinese and all nations bakhona, imix ngasezihogweni bayasha. Why basha labantwana? Basha because abazali babo kathi babathengela i-miniskirt, babathengela amabhruku. Labantwana bebafaka amabhruku, bebahamba esitratini bafake i-tight, angithi abantwana? So uJesu athi ayihambe kanjalo, athi ni thina sithi la bantu laba abantwana. uJesu athi no, ukuya ngaye ngaphakathi kulo mntwana loyo kunomuntu. Thina ngamehlo wethu sizothi hayi umntwana masimyekeni. UJesu akasho kanjalo. UJesu athi ngaphakathi kulo mntwana loyo kunomuntu aphelele. That's why uSatan in the kingdom of darkness, in the kingdom of darkness banama-devil worshipper wabantwana abaceda ukuzalwa. Uma umuntu aceda ukuzalwa, ama-devil worshipper bathatha lo mntwana loyo bayomenza i-devil worshipper in the marine kingdom. Uthole ukuthi umntwana lo uzalwe today, bamthathe spiritual today, bayomkhulisa ngasemanzini. Uma aloku akhula ngasemanzini, uzakhula kuyi-dangerous mermaid because ukhulile ngasemanzini. Umntwana avele today, ama-devil worship bayakhona ukumthatha spiritual umntwana ana one day. So what about umntwana ana 6 years, 8 years, 10 years, 12 years? So ke uJesu athi labantwana la abangasezihogweni baze ngapha because abazali babo kade babathengela i-miniskirt namabhruku amantombazana la. So if umntwana lo ana 8 years or 7 years or 5 years ungasezihogweni ngempahla azithengelwe abazali bakhe, akusiwuye lo mntwana lo athenga impahla, abazali bakhe bamthengela impahla. Kodwa ngesikhathi ashona lo mntwana lo ungene ngasezihogweni because bekafake, ngesikhathi ashona bekafake i-miniskirt or bekafake i-trouser, ubhruku. So abantwana bangasezihogweni because abazali babo babathengele lezi zinto lezi. So what about wena umuntu omdala uthenga lezi zinto ngemali yakho, uthengela wena self? Because labantwana laba abakhiphanga imali, bathengelwe abazali. So what about wena sisi okhiphe imali ngasepokotweni, waya esitolo, wakhetha le mpahla lezi? So what about wena sisi ona 25 years or 35 years or 40? Because lo mntwana lo ana 6 years uthengelwe umama wakhe, kodwa uma athola i-accident lo mntwana ungene ngasezihogweni because ngesikhathi ashona bekafake ubhruku intombazane le. So ungasezihogweni ngalo bhruku lokhu abuthengelwe umama wakhe. So what about wena sisi osebenzayo unemali? What about wena uma wena ukhipha imali by yourself uthenga ubhruku? What about wena? Because wena you are perfect, umdala. So lo mntwana lo naye ukhona ngasezihogweni ngento engathengwangwa nguye, ithengwe abazali bakhe, bathenge lo mntwana, kodwa ngesikhathi athola i-accident ushone afake ubhruku. So ungasezihogweni ngento engathengwangwa uye, ithengwe umama wakhe. So what about wena umuntu omdala usithengela wena self? How dangerous it is! So bazalwane, it is dangerous. UJesu usibonisile ukuthi ngesikhathi i-rapture uma iceda ukwenzakala, i-rapture uma iceda ukwenzakala today, the following day all kinds of snakes zizophuma ngasemanzini zize emhlabeni, abantu bazozibona live. Nginitshelile, ngithi nginitshelile ukuthi uJesu uvelisile eskrinini sakhe, kwavela inyoka yasemanzini, mermaid, umfazi womlungu waphuma ngasemanzini namadimoni wakhe. Bayeza, bandiza, bangena kule lokishi elilapho next to the water. Bafika kulelo lokishi leli, babamba, babopha abafazi bonke babazalwane abagqoke amabhruku, abafazi babaKristu, hayi abantu abangasindiswanga, abantu abasindisiwe. Idimoni le lasemanzini, queen of the ocean, queen of the ocean, Marta Madresa amagama wakhe leyo, queen of the coast, bambiza queen of heaven futhi. Waphuma ngasemanzini namadimoni wakhe laba abanefish lapha phansi, wabatshela ukuthi babophe every woman who is a Christian kodwa afake i-wig nobhruku. So niyabona ukuthi lezi zinto sizoyenza ukuthi abazalwane bangangene ezulwini because queen of the ocean uthe utshela amadimoni wakho ukuthi bophani bonke abafazi babaKristu abafake izinto zami, babopheni. So ke bengithi nibone ukuthi these things are dangerous. So because the Lord loves us, usenza sibe aware, and thina masifuna ukuthi sibe aware, we become stubborn. Then ke it is our choice. I greet you all again in the wonderful name of the Lord Jesus Christ. Blessed be the name of the King. So I'm going to just have to go straight to what Brother Enigma said because I wrote everything down for the international audience, perhaps, and for those who don't understand the language Zulu. So Brother Enigma says, "Listen here, children of God, the danger of wearing hairpiece." ladies' pants and mini skirts, and all kinds of fashion related clothing. When you go to work in the morning and you get into the bus or train or taxi as your mode of transportation, so at the taxi rank or railway station or bus terminal, just know that the devil worshippers are sent to those places also, because devil worshippers are regular people like you and me. So you won't recognize them at all. So they can stand in a queue with you there whilst you wait for your transportation, or maybe you're queuing to get in a certain transport. They will queue with you as if they are waiting for a taxi, or whereas they will be there to suck your blood. As long as you have on their products, or if you've put on their products, so they are able to suck your blood without talking to you or standing beside you. They can suck the blood of anyone who is wearing their product. As long as they can look at you and see that you are wearing their product, they can suck your blood by just looking at you. They use their secret code even whilst they're just quiet. They will summon their demons spiritually, then they will suck upon your blood. Your blood will be sucked spiritually. It is possible, Brother Enigma, as he says, because you have on their products. But what I like is that they can't suck the blood of a Christian. So Jesus showed me that if they suck the blood of a Christian, that devil worshipper will be drunk or will be sick for the whole day. But they can suck the blood of a Christian because that person is wearing their product. You see? But so they will be sick because the blood of Christians is mixed with the blood of Jesus. When you get home, you'll feel tired, very tired. And if you go to sleep early, you'll wake up in the morning and you will wake up late, still tired, because they've sucked your blood the previous day. As long as you wear the property of Jezebel, you are in danger. You are opening doors for demonic entities to attack you. It's not about man seeing that you are beautiful, because God made you perfect. Because God made you perfect. As long as you put on these artificial products on your body, you are damaging your heavenly body. So your heavenly body will become defiled and ugly because you are defiling it with the things of this world. So if Jesus wants to give you a man, then the right man will approach you, even if you are wearing a long dress. So people do not believe when we tell them about this. So listen, in hell, there are children from the age of 6 till the age of 12. Female children or girls of all ethnic groups in the world, all races of all kinds in the world, Chinese, Africans and whatnot, they are in hell burning. They are burning because their parents bought the miniskirts, pants and tights, you know, and we would feel remorse or feel sad because these are kids. But Jesus says no. Inside, when he looks at the child, inside he says that there is a human being inside that child. In our eyes we'll be seeing a child. So that is why in the kingdom of darkness they have devil worshippers of newborn babies. So they would take that baby spiritually and raise that baby in the marine kingdom. So a 1-year-old baby, what about a 6-year-old baby? This is sad, Pastor. Hi. Okay, so the child is not the one that bought the miniskirt, but the parents actually bought the miniskirt for the child. But when they die, they enter into hell, these children, because the day she died, she was wearing a miniskirt or a trouser. So what about you, as old as you are? You are buying those things yourself. So Jesus showed me that after the rapture, What happens? What's going to happen the following day after, let's say, the rapture happens today? So the following day, all kinds of snakes will come out of the ocean and people will see them live. And also the queen of the ocean will be out of the sea too, and her demons, and they will capture all Christian women that wear trousers. See, the names of the queen of the ocean. So her names are Marta or Matresa, and she's also called Queen of Heaven. So she's also called Queen of Heaven. Yes. Yes, this is the end of the message, bazalwane, of Brother Enigma. So I believe, because I've written actually everything down, right? Yeah, I think this is true. Like, if we look at the Holy Bible, when we read about the dragon, so the dragon is basically this Queen Matresa in the book of Revelation, the Queen of Heaven, right? So, in the name of Jesus Christ, I would love to know in the comment section what you think about this, because I've tried to compile even the ex-devil worshippers' old audio. The old audio was recorded right around 2010, right? It's an old audio. Just Brother Enigma came around 2017, 18, 19, with his revelations. So they are in perfect alignment and correspondence, in perfect sync. So I want to know, like, they're speaking the same things about codes and whatnot. You see, like, with the codes, they gain access to you if you have their products. How is it that they say the same thing? Just give it some thought. Just give it some thought that they suck your blood and then you feel tired. How many of you have felt that? Or maybe I felt that, maybe, but not like in that way, bazalwane. Like, I would be energetic going to work. Like last year, I would be energetic going to work. But here's the funny thing. In the morning, I'd be tired but it's surprising how these things are. But I don't know. Just in the comment section, I would love to know what you really, really think about this. Blessed be the name of the King.